Василий Истомин ӧнӧдз оз вермы лӧньсьыны, уджалӧ школьнӧй автобус вылын водительӧн. Но веӧтӧ ордча деревняэзісь челядьсӧ Юсьваись школаӧ. Не сэтшӧм важын удж коста ГИБДД-ись сотрудниккез сувтӧтісӧ сійӧ да кышалісӧ 3000 руба штраф сы понда, что автобусын эз вӧв сувтӧтӧм тахограф. Паныт эталӧ Василий Николаевич керис забастовка и отказитчис пуксьыны руль сайӧ. Я написал объяснительную записку на имя директора, и, в общем, я с утра не выехал. Это полмесяца мне ни есть, ни пить, можно сказать, потому что зарплаты у нас маленькие, 10 тысяч. Тахограф — эз сэтшӧм специальнӧй устройствоэз, кӧдна видзӧтӧны автобуслісь туй да контролируйтӧны скорость. Школьнӧй автобуссэз вылӧ нійӧ должнӧсь вӧлісӧ сувтӧтны эшӧ 2013 годӧ. Эта понда ответ видзӧны местнӧй властез. Кыдз шуӧ Василий Истомин, 18 автобусісь тахограффез вӧлісӧ сувтӧтӧмӧсь дзик 11-ӧт вылӧ. Кертӧмыс понда мыжаэзӧн лоисӧ водителлез. Максимальный штраф за отсутствие тахографа в школьном автобусе составляет 3000 рублей. Сотрудники ГИБДД могут штрафовать водителей хоть каждый день. Несложно посчитать: при средней заработной плате водителя в 10 тысяч рублей ее хватит всего лишь на 3 дня. Кыдз шуӧны местнӧй чиновниккез, проблемаыс пондӧтчисӧ сысянь, что властьлӧн торья уровеннез ӧтамӧдӧс эз вежӧртӧ. Нія шыӧтчылісӧ краевӧй министерствоӧ, кӧда сетіс нылӧ ответ, что тахограффесӧ сувтӧтны маршрутнӧй автобуссэз вылӧ оз ков. Колӧ дзик нія машинаэз вылӧ, кӧдна новйӧтӧны челядьсӧ, например, кытшӧмкӧ краевӧй мероприятиеэз вылӧ. Ӧні районын кошшӧны сьӧм сы понда, мед сувтӧтны тахограффесӧ кольччӧм сизим транспортнӧй средство вылӧ. Это мероприятие коснется семи транспортных единиц, потребует затрат бюджета в размере примерно 500 тысяч рублей, и мероприятия будут проведены в период апреля-мая текущего года. А вот мед дугдӧтны забастовкасӧ да кыдз колӧ лӧсьӧтны уджалан процесс, ковсис адззыны проблемалісь решеннёсӧ школаись директорлӧ. Татьяна Суховерхова лӧсьӧтчӧ ас карманісь вештыны уже кышалӧм штрафсӧ и нійӧ, кӧдна эшӧ вермасӧ лоны. Оплату штрафов, которые обязал выплатить им суд, я беру на себя. Однозначно, что из своей зарплаты выплачивать штраф водители не будут. А Василий Истомин вились кутчисис удж бердӧ. Кыдз шуӧ ачыс, юраліссезлӧн ошибкаэзсянь отирыс да челядьыс не должнӧсь страдайтны. Если мы не работать не будем, прервется же учебный процесс, дети не виноваты. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.